Nabi Muhammad penghulu kita, wahai sahabatul ansudaru, wassalamualaikum pasamban panu. Dengarkan alasan di Quran dan jujur di surah Al-Araf ayat 127 wa inna fakaum dengan kairu Nabinya Musa bakatu Fir'aun wahailah Musa anda permalu sabananya kami nama kau na tinggi dari engkau tua batimbun bapangkat tinggi susun itulah kata Fir'aun lah anak Nabi Musa menunjukkan pangkat jo sombong dadu jo suara nagaga jo cengeng alam limpa-limpa Fir'aun lah nyata orang sikapi perintah lah turun dari Jibril Nabi Musa supaya manusia Fir'aun dari negeri Mesir membawa Fir'aun perang niaya lautan merah Fir'aun lataya 10 Muharram Maria surah di lautan merah Fir'aun meninggal sampai aja dia mengajak Musa utang babaya jangan menyasa salah batimbang di mana ketinggal menyimpan musuh apabila kau kapinta bau jo penyimpanan kau tangga khusus ke kita ke tukang pitua umumnya ke kita ke tukang silawat kita bapitua di mana-mana tampe pitua di muka alasan tidak otak lah kadang lah wajalah nanti andai nanti galak banyak geleme dengan gelema nasi macam aja kita semua lagi ke dalam sidang apa lagi berada di tanah Minang adalah kambang ada hujan talapu ada pandai talapu di masuk kini di mana kemalang limau la ala karena binalu coba dipape de dagang lalu de orang datang adat keleru labi miang de tata basapu labi gali de goyang baju de gara kagara de guyu kaguyu de acuk bagara lailang malu kalau tak ingin ayah jo ibu baminatu balu lama sampai cucu yo naja dengan jamu elokan kana
Oh ya itu sinar melati
Akhiran kita mana peti janji saru
Di muko de basamo ya itu di dalam masalah dulang iko bana le namonyo kini oba ala de karanca oba ayo bana de kan siro mari la di japu iyo di manola de tingganyo mari la di cari iyo di manola de ilangnya nak dijawab sepanjangnya tanyo de nanti bo ya itu de tanyo sirekan kami ya kan de namonyo ya itu sinala de barapi karano yo tanyo la de batanyo iyo kolamola na dibungku yo mungkin kok masa modera sonyo elo yo dena lagi tu jawab sepanjang tanyo de nanti bo tapi yo jalan de nyorayo ko mere saratola de jobe ayo memang aluna de nyonya to memang antayo la siapa sopinan kini de mambao antayo de nala de ci unyeng walau yo de nana de ci ajo atau yo kurang de bulando bulan de kanyo ke yo kakamila de badu de nande tolala de pareso itu bana di kamanan niyo la surahnya yo de sima bana yo jawaban dari kami badu atau di mana si Muhammad bakato tolan de sudaro ko ado yo de bara alam de aku de manmonyo iyo ko ado liau bapangkar apa de pulo namo pangkatnyo iyo namo kete de Muhammad ayah pula de namonyo iyo de kiro la kiro itu yo de nane bunyi de nyotanyo iku malah de jawaban oh dari kabila de badu oh dari si bintang de baratu ai kurang barila de banamu kami jawab sepanjang iyo de nyotanyo pasanango de nane melahati pasajwa di dalam kiro-kiro sebelum Tuhan bertemu Allah sama sudahulunya memang dia dola si Muhammad akanan iyo debat tampo yaitu di dalam alimmu Tuhan sama sudahulunya memang kok namo iyo alannya kalai ya dole nyojo yaitu denan gaibul
dekan pulau. Ya itu memang sama tu si Ahmad namunan kete beliau nanko. Oh denan de alala de tadang ayo denan de dun sana de badu. Bayar kontan no denan ne utang nan di mongko. Nanio ladian dua bayi suami oleh baheko. Iyo kini ba ade karanca oba ayo bana ade kan siro. Nanio denyo hari iyo ainalar eyo. Iyo de Allah laru imala. Denyo malam sama kine seru de buninyo. Sama kine batambah malam silawat batambah lepas soso. Iyo tapaso diturun adekan nada. Suaro. Iyo nakinilah begitulah. Apulo deka elonyo. Osimakan bana. Mayo kan bana sekarang nangko karano denanyo kito asuli baso. Yonde jarang batamu asaropo yonyoiko di daerah Kumani. Di daerah Hai Kumani iko namonyo. Makan bana, lima iyo kan bana di karangan ko. Danga kan bana danyo kan tibo. Pindah ke alammu Tuhan, iyo si dirinya kita. Apa namo diri? Apa namonyo diri? Wakatu di sana. Iyo beralam, alam aku namonyo. Ay alasanan menerangkan bagaimana pulo. Tolong iyo lah jawab asa sudahnya iko. Dorel lah iyo hati, iyo menjawabnya tanya. Dipasang tanya, Dipasang iyo nyotanyo jo lagu nan sero. Jo lagu iyo nan sadia maibo. Jangan lagi kau bertanya mengapa aku berduka dan bermuram durja. Aku rasa kau sudah tahu apa sebabnya. Rasa kau sudah tahu apa sebabnya. Sejak yang kau tanam, kau renggut dan kau curahkan pada lain orang. Diriku kini kekasih bagai jasad mati, bagaikan disambar petir siang hari. Bagaikan mengendam api mencintai dirimu. Duhai kekasih. Panas pedih dan perih menggores batinku hingga luka dan